Tere päevast! Mina olen Allar Veilma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja räägin täna murdvõrrandite lahendamisest. Me vaatame nüüd selliseid murdvõrrandeid, mis käivad kokku nüüd kitsa matemaatika kursusega, seega selliseid huvitavamaid ja keerulisemaid võrrandeid loomulikult me ei vaata, aga peame saama hakkama siis sellise lihtsate võrrandite lahendamisega. Ja alustame siis sellise esimese näitega. Näete, meil on võrrand 2 jagatud x-iga on 4 plus x jagatud 16-ga. Murdvõrrand on see võrrand selle pärast, et tundmatu on murru nimetajas. Kui oleks olnud vastupidi, et x jagatud 2-ga on 4 plus x jagatud 16-ga, siis on see juba meile varem tuntud lineaarvõrrand ja murdvõrrandis pole siin lõhnagi. Aga praegusel juhul on tegemist murdvõrrandiga. Ehk siis selle võrrandi juba ole üks kõige lihtsam variant, näete. Vasakul pool on murd, paremal pool murd. Me saame kasutada võrde põhiomadust. Ja ma soovitan võtta see korrutis, kus tulevad x-id esimesena, siis jääb see korrutis meil kohe vasakul, et me ei pea hakkama ümber tõstma. Nii et näete, tuleb siis x korda 4 plus x on võrdne 32-ga ja ma rõhutan siin, et tegemist on võrde põhiomadusega ja siin ei tohi öelda ristkorrutis või midagi sarnast. Nüüd avame sulud, toome selle 32 üle miinusmärgiga ja loomulikult sattusime nüüd näete olukorda, kus peame lahendama siis ruutvõrrandi. See ei valmista meile mingisugust pinget. Selle me lahendame kas siis üldise ruutvõrrandi lahendivalemiga või taandatud ruutvõrrandi lahendivalemiga teie enda valida. See on, nii et näete. Ja kui me selle ruutvõrrand ära lahendame, saame lahenditeks miinus 8 ja 4. Ja nüüd kontrollime. Võtame 4. 2 jagatud 4-ga on 0,5. Jätame meelde. 4 plus 4 on 8. Jagame 16-ga, on ka 0,5. Vasak ja parem pool on võrdsed. Võtame x-i väärtuse miinus 8. 2 jagatud miinus 8-ga on miinus 1 neljandik. Jätame selle meelde. Ja 4 plus miinus 8 on miinus 4. Jagame 16-ga, on ka miinus 1 neljandik. Nii et näete, ka siin vasak ja parem pool on võrdsed. Ja järelikult me saimegi kätte selle murdvõrrandi kaks lahendit. Nii et, aga te näete, ka lahendid on kaks ja tegime ka lahendi kontrolli. Tõsi, selle me tegime peast. Eksami töös mina soovitan see lahendi kontroll teha kindlasti kirjalikult, et vältida siis punktide kaotuse minekut. Nii et murdvõrrandi puhul ma rõhutan, lahendi kontroll on obligatoorne, et see kontroll seal tuleb teha. Võtame teise võrrandi. Näete, kahe murru liitmine. Ja nüüd me teeme niiviisi, et liidame need kaks murdu siis kokku, aga murdude liitmisel on vaja leida ühine nimetaja, laiendajad. Ja tihti tuuakse see 11/30 ka üle. Mina seda ei tee. Kohe näete, miks. Ma liidan lihtsalt need murrud kokku. Näete, x, x plus 1, ühine nimetaja. Laiendajad jätsin kirjutamata. Selge see, et siia esimesele murrule tuleb laiendajaks x plus 1 ja siia tuleb x. Nii et näete, x plus 1 plus x. Parem pool on 11/30. Nüüd ma loen need x-id kokku, 2x plus 1, ja teen nii, nagu ma ennegi rääkisin. Võtan selle korrutise esimesena, 11 korda x, x plus 1, näete, ja paremale poole tuleb siis 30 korda 2x plus 1. Avan sulud. Toon kõik liikmed üle. Ja loomulikult tuleb nüüd lahendada ruutvõrrand. Ja selle ruutvõrrandi lahendamisel ma saan kaks lahendit. 5 ja miinus 6 11. Selle kontrolli ma jätan nüüd teie hooleks, aga ma ikka rõhutan, et murdvõrrandite lahendamisel me lahendikontrolli peame tegema.
Nii et ärge siis unustage lahendi kontroll. See lahendi kontroll võimaldab meil tuvastada selliseid nii-öelda lahendeid ehk libalahendeid, mis tulevad selle võrrandi lahendamise käigus küll välja, kui tegelikult esialgse võrrandi lahenditeks ei sobi. Nad tekitavad siin palju vahandust, kas tekib jagamine nulliga või midagi muud, aga see tõttu, et neid üles leida, siis tuleb lahendi kontroll teha, nii et jätke video seisma, kontrollige ära, kas 5 sobib, vaadake, arvutage välja vasaku poole väärtus, kas tuleb 11/30 ja kas miinus 6/11 sobib või ei sobi, et siis saate teada. Aga ma võin teile muidugi mõne sekundi pärast ette öelda, et mõlemad arvud sobivad. Ja? Nii, vaatame edasi. Ja veel üks võrrand. Pange nüüd tähele. Siin on murdude lahutamine. Ilmselt on vaja jällegi leida siis ühine nimetaja, aga me ei võta nüüd siin tuimalt, et x ruut lahutada 1 ja x miinus 1, et võtame nad mõlemad. Milleks? X-i ruut lahutada 1 on ju valem. Näete, kohe märkate, siin on ruutude vahe valem. Kirjutame lahti. Nii et näete, siin on nüüd juba hästi pikk joru. Kohe vaatame üle, mida siin siis tehti. Kõigepealt x miinus 1, x plus 1. X miinus 1. Miinus 2/3 paremal. Loomulikult nüüd on ühine nimetaja kohe siin selge. Tuleb võtta x miinus 1, x plus 1. Laiendajaks tuleb siia 1 ja siia tuleb siis x plus 1. Nii, märgime ära. Näete, laiendaja 1 ja tuleb siis 1. Siia x plus 1. Ja pange tähele, siin on miinusmärk. Järelikult me saame 1 lahutada x lahutada 1. Ühed koonduvad. Ja jääb alles. Näete, eks ole siis ainult siia miinus x. Siin võime sulud lahti teha. Nii et näete, siin oli ka, eks ole, näete, siin oli siis ju näha, et on valem. Kasutasime valemit ja nüüd uuesti siis kirjutame tagasi. Nüüd mõni küsib, aga kuulge, et siin oli miinus ja kuhu see kadus. Vot see miinus kadus ära nüüd seoses sellega, et me korrutasime siin peast juba mõlemalt pooled miinus ühega. Pange tähele, paremalt poolt kadus ka miinus ära. Et ega matemaatikas miski asja ära ei kao. Mõistus võib ära kaduda ja rahakott võib ära kaduda. Aga siin me lihtsalt korrutasime miinus ühega, nii et kadunud pole midagi. Saame näete sellise võrdekujulise võrrandi. Lahendame selle võrrandi ära 2x ruutu. Lahutada 2 on 3x. Nüüd tuleb jällegi lahendada ruutvõrrand, nii et murdvõrrandi lahendamine tavaliselt ikka lõpeb ruutvõrrandi lahendamisega. Ja kui me selle ruutvõrrandi nüüd ära lahendame, siis me saame kaks lahendit, arvu 2 ja arvu miinus 0,5. Ja nii nagu ma ikka rääkisin, teeme siis lahendi kontrolli. Ja no võtame näiteks, kontrollime kahega. Vaatame. 2, siis tuleb ju palju. Siis tuleb 1 jagatud, 4 miinus 1 on 3, nii et 1/3. Ja siia tuleb 2 miinus 1 on 1, ehk siis 1 ühendik, ehk 1. Ja kui ma 1/3 lahutan ära 1, siis ma saan miinus 2/3. Saan küll. Miinus 0,5-ga selle lahendi kontrollimise jätan ma teie hooleks. Et ma julgen teile öelda, et kui te selliseid võrrandeid oskate veatult lahendada vasaku käega, siis ei ole teil ka riige eksamil murdvõrrandite lahendamisega mingi probleeme, kuid kes tahab asja natukene sügavamalt uurida, loomulikult siis võib vaadata ka minu kodulehelt, lähete sinna gümnaasiumi videote juurde ja otsite üles murdvõrrandite lahendamise kohta käivad videod, saate pisut rohkem ka ülesandeid. Nii et näete, sellega on see väike ekskurs siis murdvõrrandite teemasse ka lõppenud ja me kohtume juba järgmises videotunnis, kus me vaatame hoopis tõsisemaid ja võib-olla ka mõne jaoks siis keerulisemaid võrrandeid. Seni aga sööge puuvilju ja olge terved!
kohtume juba siis õige pea järgmises videotunnis. Nii et minu poolt nägemiseni.